Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala man istafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagriyami, mga babayami, giya iso ikawalwa halaka si isagyang kaiya programa tanunga iningaranan sa pakimbulong ka si ikwagaman. Sa manari mga pagriyami na yamanan yan na malutanod ng kiablangan sa gyang kaiyagitan o di ka pa magusaya ko okay ta kapakalidas tano si iku yamanan yan na kapkasapra ko mga syaitan na gusto yamanan yan na mga jin na gusto okay ta yamanan yan na kipagawaan tanoron. Di sa bapa ka pumang niya tanoron si iku Allah makabagayar kita nuwari iya guna na mi bulong tano ko mga ginawa tano, nagumibulong tano ko yung maanan yan ng mga pamilya tano, nagumibulong tano si iko yung maanan yan na salakaw di salakaw, kaya katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigyan, man istata'a ay yanfa'a akhahu falyaf'al. Sa din sa tawa magaganyan na kapagay niya na munfaat si iko ay maanan yan na pagarin yan ng gulaulaan yan ito. Imantot man na rin mga sa may mga pagreami na ayap manimantuwa baganta no sa makampata o sayan nagyang kaiya mawani o adam khurujul jinni minal jasadi wa adam nutqih. So pupumakasapar pupumakaran ko kapaliyo o jin po di na syaitan ko badan o manusia na gusto ay manan yan na din yan kaptero. So na kapakayagiin na paglintan sa imya ka-experience rin mayamanan niya ng mga pagariya. Ha? Pagkabalo ay giro ko napakaisa o sa bagay kita no. Tigiran na ang tununo na rin isa ba pag yung kaya isar kami na diyamit hindi ipakimbulungan, diyamit di kami hindi imamalabag sa mga biyak sa iyamanan yan na kapamamutar ko Quran, mga dhikr, mga dua, na bad na rin yamanan yan na putra ba aging kaya yamanan yan na kumakadan sa aging kaya isar kami. Kau to. O gusto diya manan yan na Allah subhanahu wa ta'ala na may alawin yan sa Quran, nagyang kutwa katiro yan na law anzalna hadha al-Quran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. O pamakwa yamanan yan na inituro na miyagyan ka iya Quran si iko yamanan yan na palaw. Na sigurado na may lain kaya Muhammad na mabengka gaging kaya maanan yan na palaw sabab kaya maanan yan na kalkian na gusto ka pangangalimbabaan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadwa katiru Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran natigyan na walau anna Qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil arda aw kullima bihil mauta o pamabuko mata-mataanad na kasabapan sa kapakalalakaw o palaw. Ay mana niya nakiis gupa maaging kuta palaw. O di na ikabengka gupa mo yung mana niya na lupa. O di na bad na mimbiter iso yung mana niya na miya nga wawafat. Na dag kasabapan na rumor ko yung mana niya na Quran. Giya yung mana niya na kabagar nagukabisa aging kaya mana niya na Quran. Akatir Allah subhanahu wa ta'ala na antunuunon ni sabab aging kaya mana niya na isar kami na gidin di ipamutaran pamunungan na bad na rin mana niya na putraba aging kaya mana niya na mababalingon. Yung kayamanan yan na miyasapriyan. Na'udzubillahi min dhalik. So, giyain na yamanan yan mga pagriyami na ayap kasabapan siin na ging kaiyadwa. Paganerong nagkapakayasidin ko yamanan yan na kasakit. Kapakay, asidin ko yamanan yan na kasakit na yon kasabapan sabab ko din yan punggulaw-laan so giyon di iter uno pamaw yamanan yan na pamumulong. Ikadwa nagkapakayasidin ko yamanan yan na pamumulong. Mu'alij na rin na yamanan yan na kisabab. Kapakaya din yung pentungan na yung masa sa makakanal so yung maanan yan na ukit-ukit ay yung maanan yan nag-iikipentagan kikindulo na ang kuya maanan yan na pengasasaper. Pamamakin na mga pagriyami aging kaya kapakaya pupamakaran kuya maanan yan na di kapliw kuya maanan yan na syaitan uri na dyan. Paganero na giyong kuto at tigira na al-qidam ay maanan yan na giyong kuta miyatitid na makababaling aging kaya dyan si isa gyung kutayamanan yan na badan o manusia. Upaman na malo niyo pamimikiran na. Upama ko ini pungko kinimbawat taan si ikuyamaanan yan na manusia na tamang ko kialok siya upama na misa sartaon din na mababalingon upama agyan kaya dyan uli nagyang asyaitan. Inuwaya kailangan mga pagariamiya ayas sunna a isusugu wayamanan yan na agamatanog ang Islam na anda din ni kimbawataan kuwataan na pagbangan si isa gyung kayamanan yan na kawanan na lima tayo kawanan upama at tangilan yan. Anto ni sabab
na kagya so syaitan uri na jin na andid ni kan ganyan si isagyang kutwabang na mamakalika tutad na rin sa yamaanan yan nakapupalagwin yan sa taman sa diniyan din naman gagyong kutayamaanan yan na bang madak na hikmasan waga matanog may Islam si isagyang na yamaanan yan na kapagbangi si isagyang kutwa kawana na tangilaw yamaanan yan na inimbuhatan paigda ka upang makuyamaanan yan na miyakasir katad so jin uri na syaitan agugyong kutwa maanan yan narog umanusia, agyong kutwa sapu umanusia, agyong kutwa kagdam umanusia, agyong kutwa maanan yan nakapamimikiran umanusia. Kanabaanan malabuda kapapakaliwaw na isinanan. Kapakaiginan ni isa ka sa bapan sa kapagkerno kapaliwag yung kutwa dyan uli na syaitan. 5. Ikadwa ap ka sa bapan nagyong kutwa tigiran na al-aishak. Ayamanan yan na kabaya. Kapakayagyang kayamanan yan na miyasa peragyang kayamanan yan na isar kita no na tigyan na pagkabayaan na ka naman na inuwak na iyamanan yan na kiyad nang ka pagkabaya-bayaan na kandanay na apya miya tayo kurun na iyamanan yan na diniurak na iyamanan yan na maagaw. Kauto. Malo niyo man na ng gada-gada. Marag nagyami po sa iyamanan yan na pagkabayaan utaw na banggaw na iyamanan yan na kakaak na ubang malabud kapagagawang ngon sa giyong kutap kabayan yan. Ayay katlo mga pagaryami. Agka pa kayap ka sa bapan sa di kapliwagin kayamanan yan na jin, uli na syaitan. Nagkapakaya siid na ipkisabab ko yamanan yan napkasakit. Ngay no? Nakagidid na baw na kagdam o jin, uli na syaitan na yamanan yan na kakatutong yan. Uli na di kasakitan ko yamanan yan na galab kaging kaya babalingan nila. Yamanan yan na tatagi kurniyan silang pipi. Anto na sabab? Nakagidid na sambayang ibarat. O apya di sumbeng na bendi yamanan yan na kinamais. Ito na iba dito. Ded na ba niyan kapagabdas? Ded na ba niyan yamanan niya nakambatya sa Quran? Ded na ba niyan kapagudubilla? Ded na ba niyan yamanan niyan kapbismillah? Di niyan sepngan so yamanan niyan na aurat yan. Di niyan silawatan surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mabubaya pa na yamanan yan na mamamakinig sa yamanan yan na mga music. Na isa na miyak kalala at pagkabagay sa bagar ko mga syaitan na mga jin naging kanayamanan yan na giika pa mamakinag ko yamanan yan na mga music. Ikapat, akapakayap kasabapan sa di kapliwaging kaya syaitan udi na jin si ikwayamanan yan na badan umanusya na kapakaya aya miya sapriyan na miya loklok so pamaajin. Udi na syaitan na diniyan kagaw balumiw. O di na miya kalala o pamay sakit. Pagkasakit o pamaagyan ka ajen, agugyan ka iya syaitan, na yamanan yan na din yan kagubas ka na yamanan yan na lumiyo. Kautok. Isa, ikapatan na yamanan na kapakayap ka sa papansa, di ka pakaliwagin ka yamanan yan na syaitan o di na jen. 5. Ikalima, na kapakaya si idin mambuhi yamanan yan na kisabab, si ko yamanan yan na mualij, pamumulong. Kapakaya din yan bantungan na yung masasasabang makakanal, so yamanan yan na okit-okit, yamanan yan na kadin yan, kipundulunaan yan si isaging kayamanan yan na mga syaitan o di na mga jin, ako makadang kayamanan yan na manusia. Kauta. Kapag kayo pamaagyan ka iya, pumakadang ko manusia, ha? Natigyan na andaman ay kapaliwakan na di kan katawan sa yamanan yan na punanakan. Kasi iya ko niyan man na imyasa per sa yamanan yan na sa balaaran o nakatiya sa ipman sa yamanan yan na paragatan naroon ako ron. Ito na yung yamanan yan nakagatuon ako kayamanan na punanakan. Kauta. Isaw to yamanan yan na mga filosofiya katiro yamanan yan na mga syaitan uli na dyan. Uli na tigin na sa kupo ako niyo. Nawita ko niyo si isagim ko tayamanan yan na baugan. Uli na siya ko niyo yamanan yan nawita sagim ko tayamanan yan na marimpo nga kayo. Uli na diyo ko pa kaliyo kadiyan kataw niya ando ko si yamanan yan ng baling. Daaba ko si idar pa. Wita ko niyo watigin man isi ikupunan na. Kauto. Na kapag kayo mabuhay yung yamanan yan na mualij, yung yamanan yan na pangumulong. Natigin na mapasangagi mabuhi. Nanto na ikitindan ka sa giroma na yan. Naandin ni katiro ay manan yan na pamulong natigin na panandin ang kaki, ka nga makaliw. Natigin na may tamang kanodon. Ay manan yan na miyagda magyang ka iya syaitan uli na jina manan na miya katibabang raka sa bager. Napaniyap ka. Basta kaya ay manan yan na sumualij, pamumulong na magdamyan ito kay manan yan na syaitan uli na jin. Na ayat din na simbag niya nung nasulin suwemanan yan na ikakaw pa kauluiran sa gani. Umutuang gani-ganing sila nun.
Ay kaya tiruang kakiran na ubad kebalingan ka na kau tuso udwa na bedung na ay maanan yan na ruko na baling. Uni na kau tuwa kiso ay maanan yan na kuda lumanga babuy na ruko ay maanan yan na baling ka. Total na data-datar kang. Ano ka man itong gudagda upama ko ay maanan yan na bangad ni sa iya ging ay maanan yan na Jin, penendenan. Kau to. Giran na adnap ketong ko mana niya na mga paumulong na mapda na meter beker minde daw pay giraw man yan at tigin na imantong na yamanan yan na kailangan na makari para dutano sa kukuning na bagas o di na pangimas kanu sa mamaan kaya maanan yan na isikot tanukiran o di na giraw manaya pakaturon sa manok astagfirullahaladzim na din dari ay maanan yan na ka geda maruwag yung kuta ay maanan yan na syaitan di na jin na sobra kasabigan sa maanan yan na energy drink ka, mainom yan na miyak kabagbagas kanyang man. Wala kaya ito bigla. So, ayay ka ng mga pagaryami yagiin na kailangan na inang kaantan wa ipiyapya na kapakaya-ayak kasabapan sa di kapli wagin ka iya ay maanan yan na jin o di na syaitan na kapakaya adn ang malalalim agyang kaiyap kesakit adna kagagasaban yan sa katero, galebe, katamok nagyang kaiya mazlum, gyang kaiya magagasab na di imamangni si iku Allah subhanahu wa ta'ala na katawan ni walang-ulangwan na magagasab ay maanan yan na malalalim na tatarimaan wala agyang ko tayo maanan yan na pangninian nagiin yan di na ya Allah nakatiisi fulan na miyaga sa bakunian sa galab kakatero tamok na tiuba ang kaskanyan nagyutuwi amanan yan na isap kasabapan sa di kapliway amanan yan na jeno di na syaitan kakagyutuwi ini tiubar ka mambu wala agyang kutay amanan yan na kapakasisakitan yan dara na aya kailangan mapamagitong ka ginawang ka nasad na kisay maanan yan nakiagasaban ka sa tamok katero galabok nga pa mga ikaw na kisay maanan yan nalila makaprilay ka no ikapito mga loksami mga pagaryamiya kapakaya tinuda na ipiya-piya mainang kaway maanan yan na titiubaan wala na amay ko bamitaman na kialanganan sa tigtanong patabalabag na datan way maanan yan na panguri-kuri sa okay tayo maanan yan na giikatubala sa gin nga isa kita no na makapsibar tanong ko Allah kaginan na mga takdiru Allah subhanahu wa ta'ala ginan ya maanan yan na kabaya uno Allah subhanahu wa ta'ala ngkay no nakapakayo pa maagyuto dan mumbu'i ka proruan yan kung mga padamyang ang gagalagabagyan o pamayamanan yan na mga kadustaan na aya pipikiran ka pagaryami si ikuwaga maa-examine wala sa dataranan na so mga nabi pinakamiyaw na yung maanan natin yung Allah so yung maanan yung Nabiullah Ayub so Nabiullah Ibrahim so Nabiullah Isa so Nabiullah Musa so kadandan yung maanan yan ng mga nabi tamang ko yung maanan yan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paglindan niya makaukit ko yung maanan yan ng mga iksamin wallah subhanahu wa ta'ala asyadul balai al-anbiya aya pinakamita taralos way maanan yan nakatibaon na sa mga nabi urian yan na sukman sa tumunukiran sukman sa maanan yan na miya katunutundog di ka nukira isa maanan yan na panginamsi ko yung maanan yan na lemo wallahu subhanahu wa ta'ala si itanong man yung maanan yan na tagwisa diyang ka mga luksan yung mga pagramiyag yung kaya usen tanong makampat assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.